list paike angke belai kena kirima singsa khazani takok tei bukok som obo bebak no porilai tongkhangke sini jorabo thanglak ang sayei ma thangsinai sini barotakaran naijak ang kisa doi thanai ang sayi naka 28 chapter ni 53 verse basi thamni simi norok pori thani kok na yang mani tamong 15 verse Piema norong ni sobrayong ke te ang tini norong no bawak bini dagi marong no Rider ogreka amorong no tui tongyake o bawak sai mungrok norong thani kalai nai norong no besen nai kaham ka tongoi de mano sai mung nangai kaham ka tongoi de mano taku bukrok kewo phano sai mung nangjak tongke kaham ka tongoi de mano hawo nini thani podre potomuno beram phaike nang sobao buibe mesen jake sakni beram no kai bokrongni beram man jake buibe satok jagai kusub jagai nijini hani reklai jagai hawo kirima singsa ke podre pot phaipro nang tongoi de mano kaisa kok khnai angai beriman kalai